Ang tini Dhalai district phai sokphaikha, ani mung Prashanto Debbarma, takhuk masa nukwi belai no ani khairokmani phaikha, bono nukwi bini nok rok nukwi takhuk sinimung, tabuk takhukno bumung swngnai, takhuk sinimung? Kesram Tripura. Thaini mung tamo wngkha? Thani mung? Thaini mung tongmani? Bogirot Para. Bogirot Para. Tai nwng sorkarni tamo tamo sep sap mankha? Mungsa maya. Sorkar phaio thango, phaio thango, mungsa phano maya? Mungsa maya. Tin charta party phaimani mungsa budget riya ano. Nini ration card ta tongsa? Ration card le tongo, job card tongo. Job card tongo. Tai nok rok maya? Nokbo maya. Current bo kwrwi. Current bo kwrwi, twi khe? Twi bo kwrwi. Kansa kwchai ma lwngjak chwng iro. Hwnkhe nono hakpang kebo thang phaio thango, phaio thango, borok kebo haida naiphai? Naiphainai kwrwi kaisa bo. Hwnkhe o area ni wngkha chairman member rok haida naiphai? Bo phaini hingla o buni election ni swkang rok phai pili. Aiphu waisa waini phai thangka, thangka pai khapli bo. Hwnkhe sorkarni kuno sep sap maya takhuk? Maya, mungsa maya. Tabuk bini nokthai wngkha kaham khe tisagra di nwng, tisa phunuk di lukurokno. Hwnkhe takhuk nwng bumtwi khe chai tong? Hajira khai chajago. Hajira khai chajago na? Nini chwrai koi jona? Chwrai wngkha total pach jona, hwnla poribar wngkha total sat jona. Sat jona? Sat jona chanaio khe phano mane hajira mang jotono khaisa bai. Hajira khai chajago. Chwrai rok khai pori tongo nini chwrai rok khai? Porinai si, tama khe porini hajira si khai ma cha hwnkhe pori, pobo pori rwmya chwrai rok. Chwrai rok pori maya. Takhukno Laibuma TV o kok thaisa thaini sambai belai kheno hambai. Do, do. Gonda twisa o ani bumung Prashanto Debbarma, Laibuma TV channel ni hoite news ni hoite hai sokphaimani. Takhukni sinimung? Ani bumung Sobijoy Tripura. Tai nwng sorkarni sep sap nok rok da mankha? Sorkari nok rok bo manjaya, tabuk aswk 25 bochor bo thangkha, 5 bochor bo thangkha, je oro Gondasora twisa kwlai phaimani nok hinwi se manjaya wngnai. Chwng je gorib gorib, nok bo kwrwi, huk bo kwrwi, bolong bolong porboto hai khe tongjak jao chini obostha. Hwnkhe norok twi rok khe pura nwnglai? Twi nwngnani hwnkhe kom se kom ghonta der ghonta lama ma thango. Twini somosya chwng, somosya somidan twini bai bo. Hwnkhe current ni bagwi khe? Current bo kwrwijak, current bo chwng sanmani hwnkhe borok pal maya, thung paile maya, thung paina rang sanglaio, khe chwngbo rang rwja maya, obtwi rok bipor kwlai ta chwng kothin chwng amtwi wng tongo bolong bisingo. Omo hai hwnkhe takhuk nwng bumtwi khe chai tong? Ikom bini hugo haba thang hwnkhe kunu khe 150 mano, kunu khe 200 mano, kunu khe mai nokha sanai mai 300 rok mano, amtwi khe masa jao ta. Belai belai kheno uanama simsa takhukni kokno khwnawi belai kheno khairokha ang. Tei takhukno belai belai kheno hambai, Laibuma TV o kok thaisa thaini samani bagwi hambai. Rwk teibo rutuk rwrwk nuk rwrwk. Chini Tripura o son nok kwswk kwrwi khena hinwi tongo ang. Son nok rok kebni kwrwi khena baksa baksa bol nok rok simi son nok tong sina. Abtwi rok hinwi ang bwkha kai tongmani ta. Tabuk pukhirini twi rok, pukhirini twi rok le teibo nwngnai kwrwi khena abo hai rok hinwi babi tongmani. Tabuk khe ah jaga no tukuo, ah jaga no nwngo, abo hai rok chwng koi ekta bwskango video nukha. Arno potom potom tukulai, chwng khe khikrok rok se suglak abo hai rok hinwi samani chwng aro sak wng baithang thangwi Daniel je reporter thangwi naini. Khikrok sunan moton porjonto wngya abo hai twi rok se ma nwngnai jat rok. Nok no kwrwi kwrwi son nok, bera kichik michik, current kwrwi, twi kwrwi, na tabuk kwbangma party leader him tongnai rok ba no da nukya, borok bo da nukya. Hwnkhe parani member rok bo da nukya, borok bo da khobor riya. Sabno dus hinwi romsini ta, party leader rok no da dus hinwi romsina, parani member sember rok no da hinwi dus romsina. Je tongnai rok borok pala kwrwi da hinwi hinsina. Na aroni BDO, SDM rok da, aroni block rok ni joto samung khlainai rok no da dus risinai. Na ai je tong tongnai khlai maya, nok tangai maya, kua khurui twi nwng maya, kol pai maya, borok khe aro tangwi tong yang, oni jaga o khe borok phai maya da jaga pai, abtwi rok da hinwi hinchinai. Sorkar khe borokno jaga, subidar jaga borokno nok tangri ri phai maya da jaga bagwi norok oro tonglai di, ai khe tongkhe yang subidar kwrwi norok thwi thangmani ma poriya. Bolong bising aswk kuthuk kuthuk rogo tang khe norok tong tong hai khe sabno dus rwsinai ang. Na bui thangwi naio, na neta thangwi naio, na block ni BDO rok thangnai, SDM rok thangnaio, na kun tei NGO rok thangwi naio, sogwi khe sudu sabo khe reporter. A reporter rok khe sudu tisai tubo phunugo pai thango. Je kuna kuna jaga hwnkhe sab sogwi hwnkha hwnkhe je chukya chaya, bejal jwngjal jaga sab sogwi hwnkha hwnkhe sudu reporter. Reporter sara khe tei kebo thana rwngliya da? Naigila, naigila borok. Reporter sidi, reporter rok sogwi phu, sangbadik rok sogwi phu, sida kona kona jaga jaga sab sogwi hwnkhe reporter. Ar tei current rok khe thana rwngliya. Aro SDM, BDO rok khe tei thana rwngliya, party leader rok khe tei thana rwngliya. Borokno tei budi rwinai oro yango tongphaidi, yango sorkarni jaga tongo, o jaga tongphaidi, reserve jaga tongo, noro a jaga tongo, thwibainai khe abtwi rok khe rwna rwngliya, khe borok bo pai phaina rwngliya. Khe siya khe siyan tokha thus thwinai hai kheno thampui warjagwi malaria manjak bwsama pori wngwi teibo, bolongni tongmungno tongwi bai sinai ta. Sabno se dos rwsinai. Tamo khe kasa sinai bo. Chini Tiprasa rok bahai khe kasa sinai kisa uansuk naibaigwla, bahai khe do sabaigwla, bahai khe kasa sinai.